Karbenglong la pen nijang Karbenglong Article 244A signature campaign apothak ASDC asong pen haunen sub post office along an Narendra Modi aphan pinpur along kipidam nijang Karbenglong district headquarter hamren pin 782486 sub post office along an Karbenglong along Kedo Autonomous State Demand Committee ASDC asong pen Bharat det p Prime Minister Narendra Modi aphan Article 244A apothak panong se signature campaign padosi pini sub post office hamren along an paledam napen anpar tame bangso signature campaign article 244A handbrake ke nangvek jipu aputhak KSA hamren head branch pen tame che dondon angthek che paklang donsi RD chipinorenti hamren pen bidjaraming nang report Karbitari news pen ensihil apharman handbrake nangji pu 1986 Parokris serkabra trok nerkabra trok penang cesong bom wang bom si piniarni sengkan surinira ingkoi raket thomanang lelo asong bom pen ASDC KSA KNCA nang cesong bom si ningkan thom kabra trok so se anang cesong bom wang bom si piniarni ngadak non puthot kamatapur lapen Eastern Nagaland frontier aphan alang tum hemprek alam nengje je pin hang hepin setame alang tuma phanke hemprek pi pupen puthot central government mate union government pen pangdak ponthulo setame garbianglong ensihil lapen west garbianglong phanke la solam padu ponjoy la sikedam tang mationg ingkoi achiklus tame nilitum dipulong autonomous state puthak dharna doponlo lapen non setame central committee pen addition se mass signature and si radalong dam si puthot Karbianglong and Seal West Karbianglong pan ke hemprek nang vekji pulaso puthot government pan kapachini ji pu pan se nilitum mass signature padopon lo pen arni sitarik troxy niphai troxy la sochi klopen nilitum kido lo bom lo la pen pini ladak hamren along stame socheng consensi part of hamren la pen part of amreng Kaduga wela so mass signature rada sohi NC nilitum India Prime Minister Kehai Narendra Modi aphan kido palelo Karbianglong NCL West Karbianglong aphan Article 244A ateng pen autonomous state nang piserak nang ipu pensi isia kido mate memorandum pali si rada sohi en ponsi nilitum India Prime Minister aphan city pali ponlo ruling party tumphan ningka che the nangi pualam ke thangtawe athe Delhi Dispur lapendipu a government kachari atumke lake non Bharatiya Janata Party atumlo alang litumke election manifesto along ta abatai ta election hulote Karbianglong and Seal lapen West Karbianglong kemang aker arada kemang apot hemprek kang them ke nitum pachun wegi pusipulo lapen Lasona thak se aprang India Home Minister Al-Kadwani penchan Chenglok Rajnath Singh lahe atumstame Karbianglong ke wang hulo pulote nitum BJP phanang pahai non puthot nitum Karbianglong and Sihil West Karbianglong atuma rada kemang Article 244 Indian Constitution ateng pen autonomous state nitum nang piwek po pusi latum election hulote ke chak tame election der lote latum ke duklip titi la sinon la so BJP government mate non ruling government atum phan ke hemprek nang pipo puke Karbianglong rada tumke ningka che the nang ke thang tawe pini thang ni phai kep surini ran kora ka thom jasmet pet ke dam tang ani pen union government sarkar piatum bharat sarkar piatum kamata purla pen istana galen atum phan state ki pipo puthak ke pangdak pon along itum bir talong thai pon long o lasi Kyong dung ning kan pen Karbianglong tum kar iya bangke sarkar tum thangnat RDP pon pesi rad ke mang RDP pon pesi kamata purla pen istana galang phan ke thangna phurki mo ile tum hempre ke hang Kyong dung ani samele tum arju ponlong le la se hala tumang si pi pon un pute Karbianglong West Karbianglong la pen di mahasabha tum same hempre pi ponang ji la pen ang chiwai ponang ji pusi nil tum ke ong dung signature en pon si pini adak hamren post office along nilton la bangso prime minister phan memorandum pajuri phan adak post office nang thon la 6 pen etum nang chi song bom wang bom la so article 244A
aphan nang chisong bom lo voi phis tame sarkar tum na panung ku ka joini si aku pini le thos tame etum tala so akido pen mane ka chisong lo la si tum hamre na ropi kese pen same ka chidonun la so hempre ka bang nang veg jipu la so ka chidonun bang si etum da signature bang chipidon lo